Untuk tugasnya, ikuti petunjuk berikut. Nomor 1, screenshot teks 1 dan teks 2 dalam video ini. Bacalah dengan seksama kedua teks tersebut. Berikanlah garis bawah atau kurung kurawal pada kalimat yang berupa tujuan, langkah-langkah, dan penegasan ulang. Tujuan warna orange, langkah-langkah warna pink, dan penegasan ulang warna ungu. Berikanlah garis bawah berwarna pada kata yang merujuk imperatif warna merah, kata teknis warna kuning, pernyataan persuasif warna hijau, konjungsi penambahan warna biru tua, dan deskripsi alat warna biru muda. Yang kelima, kirim hasil karya kalian melalui jalur pribadi WhatsApp. Jangan lupa menuliskan nama, NIS, dan kelas kalian. Oke, selamat bekerja.